Mv diuh gouv heuc Caux Janx-Daic Zoux A'nziaauc Doic. Loz-hnoi, maaih dauh janx-dorn mingh miuc. Ninh mingh taux ndaamv-jauv, maaih dauh mienv lungh muonz kungx daaih dangv ninh jauv oix zorqv ninh. Daaih dangv muonz youc dangv muonz nyei. Ninh gamh nziex haic. Mingh taux miuc, ninh gorngv mbuox hoh siangx ong gorngv, Yie daaih taux wuov huaav ndaamv-jauv, maaih dauh mienv nor kungx dangv jienv oix zorqv yie. Yie caux m'dauh mienv borngz jaax. Hoh siangx ong gorngv, Maiv zuqc gamh nziex lorqc. Yie zorqv diuh suix daaih biomv faatv hietv jienv, zuov meih caux m'dauh mienv borngz jaax nyei ziangh hoc aqv. Zorqv m'diuh suix daaih ndoh jienv ninh, meih maiv zuqc gamh nziex aqv. Diex ndorm m'dauh dorn aengx mingh taux m'norm dorngx. M'dauh mienv aengx biu cuotv daaih qam jienv ninh nyei jaang. Ninh qaqv qaqv nyei caux m'dauh mienv borngz. Ninh oix zorqv hoh siangx ong biomv faatv hietv jienv wuov diuh suix ndoh m'dauh mienv. Mv baac hnangv nor yaac ndoh maiv zuqc. Ninh ziouc gorngv mbuox m'dauh mienv gorngv, Meih m'dauh mienv aac, hnangv meih oix yie daaih caux meih nziaauc zoux la'gaeng doic, meih oix zuqc bun yie longc suix kuangx jienv meih nyei jaang. Hnangv meih maiv bun yie kuangx meih nyei jaang, dieh hnoi yie maiv daaih caux meih nziaauc aqv. M'dauh mienv yaac gengh muangx waac nyei, bun ninh zorqv suix kuangx jienv jaang. Wuov nzunc hnoi m'dauh mienv hnangv haaix nor zoux yaac maiv haih ndutv aqv. Zoux gau m'dauh mienv naaic gaax m'dauh dorn, Meih hnoi-hnoi mingh miuc zoux haaix nyungc? Yie maiv buatc maaih haaix nyungc yiem wuov miuc. Maaih nduqc dauh hoh siangx ong doqc gau oix daic aqv yiem wuov hnangv. Mingh taux fatv deix yaac mingh maiv duqv nyei. M'dauh dorn dau gorngv, Hnangv yie maiv mingh miuc, yie yaac lemh hnaangx zungv lorz maiv duqv nyanc aqv nor maah. M'dauh mienv gorngv, Hnangv nor maiv maaih laeh. Mangc gaax, yie maiv mingh miuc, yie zungv lorz duqv nyanc nyei. Meih maiv dungx bieqc miuc mingh lorz nyanc aqv. Mbuo lomh nzoih lorz zinh lorz nyaanh longc. Meih gunv gan jienv yie mingh. Gorngv liuz, m'dauh dorn yaac buatc longx nyei. Ninh mbuo i dauh ziouc yuoqc jienv doic, dorh jienv bouv faaux jiex zorng mingh goix ndiangx daaih buov taanx maaic. Ninh mbuo buov duqv komv taanx daaih hietv jienv wuov, nzuonx daaih dunx jienv doic zuov buo hnoi aqv. Mingh wetv daaih maaic nyaanh aqv. Buo hnoi liuz, ninh mbuo mingh taux wetv daaih maiv zeiz taanx. Wetv duqv norm mang hlo gau, ziex hlopv hlo. Biei laanh mienh yaac gaeng maiv dongz. Ninh mbuo mingh lorz duqv hietc laanh mienh daaih tengx jienv gaeng. Gaeng nzuonx taux biauv daaih hietv jienv. M'dauh mienv gorngv mbuo oix zuqc gaeng norm mang faaux jiex mbong hlang-hlang nyei, kuangx jienv wuov ndiangx-nquaah, mborqv bun ninh nyei qiex muangx duqv haiz mingh go-go nyei. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zorqv norm ndiangx-ndonx mborqv mbui gau, mbui daaih mingh ndanc zuqc hungh diex. Hungh diex muangx haiz liuz, zueiz dinc maiv baengh orn aqv loh. Zoux haaix nyungc yaac maaih norm mang ndongc naaic nyei mbui. Lungh ndiev maiv gaengh haiz jiex ndongc naaic. Heuc baeqc fingx mingh mangc gaax haaix dauh mienh yiem haaix mborqv naaic norm mang. Aengx bun baeng gan jienv mang nyei qiex mingh lorz go gau. Lorz gau lorz buatc daaih hiuv duqv m'deix i dauh lov mborqv m'norm mang yiem wuov jiex mbong gu'nguaaic. Hungh diex nyei baeng naaic gaax oix maaic mbuoqc ziex zinh nyaanh. Hungh diex nyei baeng oix tengx ninh mbuo maaiz m'normh mang dorh nzuonx mingh bun hungh diex aqv. Ninh mbuo laengz dorh jienv nyaanh daaih tengx maaiz. Mv baac m'dauh dorn caux m'dauh mienv mv maaic. Ninh mbuo gorngv, Hnangv gorngv oix maaiz m'normh mang nor aqv, meih mbuo oix zuqc dorh buo ndaan domh ndaan wuov nyungc, m'sieqv dorn caux m'jangc dorn nyei lomh mbueiz dorngx nyei biei daaih tiuv. Hungh diex nyei baeng moc jeiz noic horh aqv. Maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, nzuonx mingh gorngv mbuox hungh diex muangx. Hungh diex bun waac njiec ninh nyei yietc norm deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx, yietc zungv baeng ninh mbuo nyei lomh ndiev biei. Baeng gau baeng duqv domh ndaan buo ndaan daaih aqv. Bun ninh nyei baeng dorh jienv mingh maaiz m'normh mang daaih bun ninh aqv. M'dauh dorn caux m'dauh mienv, ninh mbuo i dauh hlo aqv. Hlo benx houh saeng aqv. Ninh mbuo duqv m'deix m'jangc caux m'sieqv dorn nyei lomh mbueiz dorngx nyei biei daaih liuz aqv. Ninh mbuo gitv duqv buo diuh hlaang ndaauv gau. Ninh mbuo longc zoux ninh mbuo nyei diuh hlaang. M'dauh mienv heuc jienv m'dauh dorn mingh wuov ndiev koiv mbatc jiu hungh nyei sieqv daaih zoux auv nor. Ninh mbuo mingh gau buangh zuqc dauh m'gux yiem wuov gaeqv lai. M'dauh m'gux maiv maaih hoc zuqv, buatc buo caax qam-gorn cuotv daaih dih dix wuov. M'dauh mienv ziouc tiux mingh zorqv m'dauh m'gux caa jienv, gaatv ninh nyei buo caax qam-gorn daaih, dorh mingh kuaix jienv ninh mbuo nyei buo kuv diux, ziouc mingh mbatc mbiauz aqv. Ninh mbuo mingh taux wuov ndiev domh koiv, m'dauh mienv mbuox m'dauh dorn gorngv, hnangv gorngv haih mbatc duqv mbiauz cuotv daaih, ninh oix zuqc gaanv mingh tengx caa jienv, maiv dungx bun mbiauz haih tinx ndutv njiec ndiev wuom, benx zuqc mbuo maaih buo kuv diux hnangv. Ninh mbuo mingh taux bungx diuh njiec mingh maiv nangc lauh, maaih dauh mbiauz ziouc daaih nyanc jienv diuh aqv. M'dauh mienv ziouc fengx tor m'dauh mbiauz faaux wuov jiex mbienc daaih. M'dauh mbiauz naaic se jiu hungh nyei sieqv m'faam. M'dauh dorn tiux mingh caa gau, mbiauz mbiaangc daaih caa maiv jienv, ndutv mingh aengx nditv jienv bieqc wuov ndiev domh koiv mi'aqv. Wuov nzunc ninh mbuo aengx maaih i kuv diux hnangv. M'dauh dorn tiuv daaih mbatc, aengx bun m'dauh mienv caa. Ninh mbuo aengx zueiz jienv mbatc dangh hnangv, ziouc aengx maaih mbiauz daaih nyanc jienv diuh aqv. M'dauh dorn ziouc fengx tor m'dauh mbiauz faaux wuov jiex mbienc mingh. M'dauh mienv tiux mingh caa gau, mbiauz mbiaangc daaih caa maiv jienv, ndutv mingh yaac aengx nditv jienv bieqc wuov ndiev domh koiv mi'aqv. Zoux gau ninh mbuo aengx zengc nduqc kuv diuh hnangv aqv. Ninh mbuo i dauh lov aengx zueiz jienv wuov mbatc nzunc. Mv nzunc ninh mbuo zueiz jienv wuov lauh gau, cingx daaih maaih dauh domh mbiauh-goux daaih nyanc diuh. Mv dauh domh mbiauh-goux naaic se ga'ndiev domh koiv nyei jiu hungh ong aqv nor maah. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo hiuv duqv aqv. Ninh mbuo ziouc fengx diuh tor faaux wuov jiex mbienc mingh gox go nyei, cuotv wuov jiex domh nziouv mbiauh louc bungh nqa'haav maengx bung mingh. M'dauh mienv jaiv lui jaiv hoz cuotv daaih, caa ndoh gau yaac ndoh maiv jienv, mbiauz hlo yaac hlo, henv yaac henv, mbiaangc yaac mbiaangc, caa maiv jienv, ndutv mingh aengx nditv jienv bieqc wuov ndiev domh koiv mi'aqv. Ninh mbuo nyei buo kuv diuh nzengc mi'aqv oc. M'dauh mienv huin nqaang daaih gorngv mbuox m'dauh dorn gorngv, Maiv benx haaix nyungc. Meih yiem naaiv norm dorngx zuov yie oc. Yie oix ziouh wuom njiec domh koiv ga'ndiev mingh, zorqv taux duqv jiu-hungh nyei sieqv daaih longc zoux auv. Yie mingh buo hnoi, mv baac meih oix zuqc gomv biauv zuov jienv, benx zuqc buo hnoi yiem ga'ndiev domh koiv nyei lungh ndiev naaic, benx mbuo nyei baamh gen nyei lungh ndiev buo hnyangx. Gorngv liuz, m'dauh mienv ziouc biu bieqc domh koiv ndo gau. Ninh ziouh jienv wuom njiec gau, mingh taux jiu-hungh nyei dinc daaih. Jiu-hungh nyei dinc nzueic gau, maaih douz bungx jienv njaaux njaauv nyei ziux cuotv ga'nyiec daaih. Yiem go mangc mingh ngoi yangh nyei, njiemv njiemv nyei hnangv jiem nor. M'dauh mienv mingh taux wuov gaengh ndaangc, ziouc bingx jienv ciepv mangc bieqc gu'nyuoz, buatc jiu-hungh ong benx yietc diuh domh naang hlo gau, kuing jienv bueix jienv wuov maiv dongz. Maiv nangc lauh maaih dauh jiu-hungh nyei sieqv buatc m'dauh mienv, ziouc hungx jienv daaih naaic gaax m'dauh mienv gorngv, Meih oix mingh haaix? M'dauh mienv dau gorngv, Yie zoux ndie-sai, yie oix daaih tengx zorc baengc. Yie haiz gorngv maaih mienh butv baengc yiem naaiv, zeiz nyei fai mv zeiz? Jiu-hungh nyei sieqv dau gorngv, Maaih nyei lorqc. Maaih yie nyei die caux yie nyei i dauh dorc maiv nangc longx. Gorngv liuz, ninh ziouc huin mingh mbuox ninh die gorngv, Aa die aac, meih mingh yienc nzengc meih nyei lui-houx, maaih mienh daaih zorc meih aqv. Jiu-hungh ziouc luih mv luih nyei bieqc biauv gen mingh. Nduqc dangh hnangv ziouc cuotv daaih benx yietc dauh mienh mi'aqv. Ziangh duqv longx gau, ninh ziouc gorngv mbuox m'dauh mienv gorngv, Yie nyei nyaah mun haic, meih daaih tengx yie mangc gaax zoux haaix nyungc. M'dauh mienv ziouc mbuox jiu-hungh morngx nzuih daaih bun ninh mangc. Ninh buatc ninh nyei diuh kuangx jienv gu'nyuoz nzuih. Ninh ziouc hengh heng zorqv diuh baeng cuotv mingh. Jiu-hungh nyei nzuih ziang naaic longx nzengc mi'aqv. Ninh haiz a'hneiv haic, ziouc mbuox ninh nyei gong-mienh mbenc lai mbenc hnaangx bun m'dauh ndie-sai nyanc, aengx caux bun m'dauh mienv oix longc fai oix tov haaix nyungc yaac duqv nzengc. Ninh aengx laengz zingh haic m'dauh mienv nyei en-zingh, tengx zorc ninh nyei baengc longx mingh. M'dauh mienv maiv hiuv oix tov haaix nyungc, ziang naaic zueiz jienv wuov sekv-sekv nyei hnangv. Jiu-hungh mangc buatc hnangv naaic ziouc gorngv, Yie maaih domh gaengh buo dauh gaengh. Meih oix longc haaix dauh gaengh aqv? Meih ganh ginv aqv. Jiu-hungh ziouc heuc ninh nyei da'nyeic dauh sieqv cuotv daaih bun m'dauh mienv mangc. Da'nyeic dauh sieqv cuotv daaih kamx-bui duih-dui omx-omx wuov. M'dauh mienv ziouc heuc ninh morngx nzuih bun ninh mangc. Buatc ninh nyei diuh kuangx jienv gu'nyuoz, ninh ziouc zorqv diuh baeng cuotv mingh. Ninh ziang naaic longx mi'aqv. Mv baac m'dauh mienv corc maiv buangv hnyouv da'nyeic dauh jiu-hungh nyei sieqv. Ninh aengx tov jiu-hungh heuc ninh nyei sieqv m'faam cuotv daaih bun ninh mangc. Da'faam dauh sieqv gengh se nzueic gau, mv baac maaih diuh kuangx jienv ninh nyei nzuih gu'nyuoz fih hnangv nyei. Ninh ziouc hengh heng nyei tengx jiu-hungh nyei sieqv m'faam baeng ninh ganh nyei diuh cuotv mingh. Ninh nyei nzuih ziang naaic longx nzengc mi'aqv. M'dauh mienv ziang naaic tov longc jiu-hungh nyei sieqv m'faam mi'aqv. Jiu-hungh zoux yietc norm domh cing-jaa hlo gau, bun m'dauh mienv caux ninh nyei sieqv m'faam dorng jaa. M'dauh mienv dorng jienv jaa yiem gau, jangx zuqc ninh nyei la'gaeng doic, corc se yiem baamh gen zuov jienv ninh nyei. Ninh hnangv naaic hnamv taux, ziouc gorngv mbuox ninh nyei ong-daa gorngv, Mv norm ziangh hoc auv yie yaac maaih mi'aqv. Mv baac yie nyei nduqc dauh kuv pong-youv doic corc se maiv gaengh maaih haaix nyungc. Ninh corc se yiem baamh gen zuov jienv yie nyei. Yie oix zuqc maaih zingh laangh fim hnamv ninh, tengx ninh, benx zuqc yie mbuo i dauh juangc jorm juangc namx, tengx doic daaih camv, yaac gorngv maaih liuz aqv, maiv haih guangc doic. Ju Hungh muangx haiz liuz, ziouc bun duqv dauh maaz m'dauh mienv dorh faaux gu'nguaaic baamh gen mingh bun ninh nyei pong-youv doic. M'dauh mienv ziouc geh jienv m'dauh maaz faaux gu'nguaaic baamh gen mingh. Ninh zorqv maaz bun jienv ninh nyei pong-youv liuz, aengx mbuox m'dauh dorn gorngv, Yie dorh m'dauh maaz daaih bun meih. Meih oix zuqc yungz caux gox mangc ninh longx-longx nyei. Maiv gunv ninh bungx nyiex fai bungx nqaiv, meih oix zuqc longx-longx nyei gox mangc ninh. Yie maaih m'dauh maaz bun meih hnangv, yaac maiv maaih haaix nyungc bun meih aqv. M'dauh mienv zorqv maaz bun liuz, gorngv mbuox liuz ninh nyei pong-youv doic, ninh aengx daaux nqaang bieqc wuov ndiev domh koiv nzuonx ga'ndiev Ju Hungh wuov mi'aqv. M'dauh dorn hnangv haaix nor hnamv yaac hnamv maiv mengh baeqc gorngv zoux haaix nyungc ninh nyei pong-youv doic, m'dauh mienv hnangv naaic nor jaa jienv waac mbuox ninh. Ninh yaac gengh longx-longx nyei goux mangc m'dauh maaz. Zoux gau ninh samx mangc buatc m'dauh maaz bungx nqaiv daaih benx jiem, bungx nyiex daaih benx nyaanh. Ninh yaac maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, cingx daaih hnoi-hnoi zungv nzaaux m'deix maah nqaiv jiem caux maah yiez nyaanh siou jienv ndui jienv camv gau. Buo hnyangx jiex mingh ninh corc se hnangv naaic nor zoux. Ninh corc m'daaih benx butv-zoih mienh nyei yietc dauh nouh hnangv. Yiem gau maaih hnoi nor, ninh haiz gox aqv, oix zuqc lorz dauh auv daaih longc. Ninh ziouc mingh mbuox butv-zoih mienh gorngv, Butv-zoih ong ziouv aac, tov meih mingh tengx yie tov hungh diex nyei sieqv bun yie longc zoux auv duqv nyei. Butv-zoih ong haiz liuz haeqv ninh gamh nziex gau, gorngv ninh nyei nouh fungc la'guaih daaih hnangv naaic nor gorngv. Ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh dorn gorngv, Hungh diex nyei sieqv haiz maaih haaix dauh mingh kuatv duqv? Maaih haaix dauh haih tov duqv? Haaix dauh oix lorz daic aqv, mingh hnangv naaic nor zoux hnangv. Mv baac m'dauh dorn corc se mv muangx, corc se aengx tov butv-zoih ong mingh tengx ninh tov hungh diex nyei sieqv daaih bun ninh longc zoux auv. Ninh mingh tov butv-zoih ong buo hnoi corc se maiv bungx guangc. Zoux gau butv-zoih ong maiv haih fungc zoux moc jeiz noic horh nyei. Ninh cingx daaih mingh gorngv mbuox hungh diex gorngv, Hungh diex aah! Yie maaih dauh nouh nor, ninh oix caux meih nyei sieqv dorng jaa nor. Youc maaih wuonc qiex nyei. M'dauh hungh diex yaac benx yietc dauh mienh hnyouv longx nyei mienh. Ninh yaac maiv ki hlo ki faix. Hungh diex gorngv mbuox butv-zoih ong gorngv, Duqv nyei lorqc. Yie maiv hietv hnyouv lorqc. Oix daaih tov yie nyei sieqv longc zoux auv nyei mienh benx haaix nyungc mienh yaac duqv nyei. Mv baac maaih nduqc nyungc oix zuqc zoux duqv bun yie mangc ndaangc. Hnangv m'dauh mienh haih longc jiem longc nyaanh jaax jouh yiem wuov jiex yungz maaz nyei mbong daaih taux yie nyei hungh dinc gaengh ndaangc. aengx caux longc jiem longc nyaanh zoux nzaaux zaux bunh caux nzaaux buoz bunh daaih don jienv ninh nyei hungh dinc nyei tei nyei wuov ndaangc, yie cingx daaih haih bun yie nyei sieqv longc zoux auv. Butv-zoih ong haiz liuz haeqv gau ninh maiv fungc aqv. Haeqv ninh gaanv tov hungh diex nzuonx nzuonx maiv hingh nyei. Ninh nzuonx mingh mbuox m'dauh dorn hnangv hungh diex gorngv mbuox ninh nor. Ninh aengx gorngv, Hungh diex bun ziangh hoc 7 hnoi hnangv. Hnangv gorngv meih zoux maiv duqv fai zoux maiv ziangx yiem naaic 7 hnoi lungh ndiev nor aqv, meih nyei m'nqorngv ndutv ziangx aqv. M'dauh dorn muangx haiz liuz, ninh haiz a'hneiv haic, siang jatv jiez sin daaih. Ninh ziouc jangx taux ninh nyei wuov dauh mienv pong-youv doic caux jiu-hungh yiem ga'ndiev koiv-ndiev. Ninh dauh mienv pong-youv doic ziouc dorh jienv mienh camv gau faaux gu'nguaaic baamh gen daaih, tengx ninh jaax jiem-jouh nyaanh jouh caux zoux nzaaux buoz nzaaux zaux nyei jiem-bunh nyaanh bunh. Ninh mbuo jaax jouh nyei ziangh hoc, jiu-hungh ziouc faaux daaih biomv wuom zoux mouc daaih, mapv maengh mapv hmuangx nyei, mangc haaix ndau zungv mangc maiv buatc 7 hnoi 7 muonz. Dauh dauh zungv zoux gong maiv dingh 7 hnoi jiex mingh taux 8 hnoi wuov hnoi. Hungh diex jiez sin daaih, hnamv taux gorngv ih hnoi hnangv haaix nor yaac oix zuqc hngaqv m'dauh dorn nyei m'nqorngv aqv. Mv mangc hlang mv mangc aiv zoux duqv henv haic. Hnamv liuz, hungh diex ziouc yangh jienv mingh ninh nyei hungh dinc nyei wuov ndaangc maengx mangc gaax hnangv haaix nor nor. Ninh mingh taux wuov, haeqv dangh ninh nor, buatc jiem-jouh nyaanh jouh ndaauv gau, mangc zungv mangc maiv haih dorng jaax taux ninh nyei tei daaih. Aengx maaih nzaaux buoz nzaaux zaux nyei jiem-bunh nyaanh bunh don jienv wuov, gauh camv jiex dongh ninh gorngv daaih wuov. Hungh diex mangc liuz, heuc jiez sin daaih gorngv, Mangc gaax, oix zuqc hnangv nor naaiv maah! Oix daaih tengx yie zoux laangh nyei mienh, oix zuqc hnangv naaiv nor guai, cingx daaih haih duqv yie nyei sieqv longc zoux auv. Hungh diex gorngv liuz, ninh mbuox ninh nyei baeng mingh zipv ninh nyei laangh se zeix m'dauh dorn. Ninh gorngv, Oix mangc gaax ninh nyei hmien hnangv haaix nor nor. Hungh diex nyei baeng dorh jienv m'dauh dorn yangh jienv naaic diuh jiem-jouh nyaanh jouh mingh taux hungh diex dinc mingh buangh hungh diex. M'dauh dorn nzueic yaac nzueic, yaac ziangh duqv longx. Hungh diex buatc liuz, laengz bun ninh longc jienv hungh diex nyei sieqv. Ninh ziang naaic duqv gunv norm deic-bung mi'aqv. Ninh nyei mienv pong-youv doic yaac duqv gunv ga'ndiev jiu-hungh nyei deic-bung fih hnangv nyei. Benx zuqc ninh mbuo i dauh pong-youv doic, maaih dauh mienh, maaih dauh mienv, mv baac ninh mbuo hnamv doic, tengx doic, ndongc haaix kouv yaac maiv guangc doic. Ninh mbuo cingx daaih maaih hnoi duqv longx yietc liuz nyei mingh. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.